kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera imathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse chikulire olumala uponya voti achinyamata usapweketsa uponya voti jiufulu jiudindo uponya voti singa yeni imaponya voti Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse chikulire olumala uponya voti achinyamata usapweketsa uponya voti jiufulu jiudindo uponya voti singa yeni imaponya voti Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera imathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti ufulu wanga uli mu voti voti yanga
Malawi wokomera tonse Chikulire Olumala Ponya voti Achinyamata Usapweketsa Ponya voti Jiufulu Jiudindo Ponya voti Singa yedi jeni Ima ponya voti Malawi Electoral Commission Malawi Electoral Commission ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse Chikulire Olumala Ponya voti Achinyamata Usapweketsa Ponya voti Jiufulu Jiudindo Ponya voti Singa yedi jeni Ima ponya voti Malawi Electoral Commission Ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse Chikulire Olumala Ponya voti Achinyamata Usapweketsa Ponya voti Jiufulu Jiudindo Ponya voti Singa yedi jeni Ima ponya voti Malawi Electoral Commission
Malawi Electoral Commission. Ikoza kusini zinto voti yanga mera tonse Malawi voti yanga voti yanga ani zipembedzo tosenda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse chikulire kulumala ponya voti achinyamata usapweketsa kuponya voti ndiufulu udindo kuponya voti senga yeni imaponya voti Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusintha zinthu voti yanga wokomera tonse Malawi voti voti yanga kuvota ndi ufulu udindo wokonza Malawi izika yeni
Malawi Electoral Commission. Ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi ya chinsinsi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga sho kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa utsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse chikulire olumala uponya voti achinyamata usapweketsa uponya voti jiufulu jiudindo uponya voti singa yeniyeni imaponya voti Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi ya chinsinsi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa utsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse sho kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha utsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa utsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse chikulire olumala uponya voti achinyamata usapweketsa uponya voti jiufulu jiudindo uponya voti singa yeniyeni imaponya voti Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera
ndeno ndi ya chinsisi sindilengeza voti yanga. Mphamvu zanga zili mu voti, aye, ufulu wanga uli mu voti, voti yanga, voti yanga, kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi, kupanga Malawi wokombera tonse. Sure, kuonetsa mphamvu zanga mu voti, kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi, kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi, kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi, nzika yeniyeni mavauta, nzika yopoyera imathoka kumbali. Mphamvu zanga zili mu voti, aye, ufulu wanga uli mu voti, voti yanga, voti yanga, kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi, kupanga Malawi wokombera tonse. Chikulire olumala uponya voti, achinyamata usapweketsa uponya voti, chiufulu chiudindo uponya voti, nzika yeniyeni imaponya voti. Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusintha zinthu voti yanga, ukomera tonse Malawi voti yanga, kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera, ndeno ndi ya chinsisi sindilengeza voti yanga. Mphamvu zanga zili mu voti, aye, ufulu wanga uli mu voti, voti yanga, voti yanga, kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi, kupanga Malawi wokombera tonse. Sure, kuonetsa mphamvu zanga mu voti, kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi, kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi, kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi, nzika yeniyeni mavauta, nzika yopoyera imathoka kumbali. Mphamvu zanga zili mu voti, aye, ufulu wanga uli mu voti, voti yanga, voti yanga, kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi, kupanga Malawi wokombera tonse. Chikulire olumala uponya voti, achinyamata usapweketsa uponya voti, chiufulu chiudindo uponya voti, nzika yeniyeni imaponya voti. Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusintha zinthu voti yanga, ukomera tonse Malawi voti yanga, kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera, ndeno ndi ya chinsisi sindilengeza voti yanga. Mphamvu zanga zili mu voti, aye, ufulu wanga uli mu voti, voti yanga, voti yanga, kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi, kupanga Malawi
kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga